Sebelum menonton video ini, jangan lupa tombol subscribe dan loncengnya supaya Anda tidak ketinggalan video berikutnya dari kami. Ah, berita terbaru. Berita. Cari berita terbaru lu. Ah, berita terbaru corona ni. Banyak nan mati nak. Tam, Tam. Ai, Pak. Iko ah. Ah, corona ko tambah parah di Indonesia mah. Eh, corona yo deh, Bang. Ah, awak gaji ko yang awak pikian, Bang, ah. Utang lah banyak. Duo gaji nan kalua. Gaji ko tatahan, urang apo tu libur, urang pusat. Yo, sampai tanggal 2 libur mah. Ah, tu lah gaji lah banyak ah. Eh, pakau ado, Bang, palo makin lamo makin sakik yo. Lah talambek dah gaji mah ah. Iyo, talambek gaji deh. Kacau ah, kapalo lah mananyuik. Ah, lah ribuan banyak Indonesia anu ah. Urang libur sekolah. Manggaleh lah payah lo kini. Ah, caro lai. Lah tu kalau bisa urang ngaleh DP lah tu, Bang. Ah, sudah pegawai se libur, mahasiswa libur pulang kampuang. Tapi kaba-kaba patang ko anak mahasiswa tu kan main-main ka apo, Bang? Ka pusat mah. Jadi nyo main ka pusat tu kini yang kan lah liburan, tatangkok, Bang. Pegawai apo ke tangkok pusat ke tangkok. Yo. Iyo. Di anu ko tu. Tu Pol PP tadi kan nyongkek mah. Jadi kan alah libur tu kan ndak buliah main-main dari rumah. Di kadang-kadang luar tu mah. Ah, tangkok. Ah, kaba kan nak karajo kan di rumah mah. Ari karajo ne anu gaji kak tu. Ah, awak tu lah pikia mah. Awak ni lah panik utang ko ah. Kama lai. Iyo baa lai awak bujang utang banyak. Sia tibo tu, Bang? Mah. Wah. Tamu Bang nak, Bang? Bang, iyo lah lagak eh mah, concong se ka muko tu, mode inyo lu punyo rumah udah mah. Tak jauh lah. Ya lu, tak nanda lu. Indak mambuek eh apo weh ko. Mambuek-mambuek rusuah weh ko. Awak yang panik dek ko tu. Awak kapalo awak pado panik ko nak tu arah awak tu, Bang. Tanyo se ko, sia Pak yang, sia cari Pak yang. Iyolah, bia kalau awak tanyo, tapi nyo model urang mangangak-ngangak tu, model normal. Normal tu, Bang. Entah. Kecek, kecek. Kaba-kaba kecek, urang bawah, ado urang baru tu kaba. Inyo nak. Tu aku nak CS nah. Tapi nak cayo arah kalau kodo ai, kayak awak dek apo rusak kan. Nah, sampai kontak rusak tu tantu ai info aku masih di bawah. Oh, di mana kan lain, Pak? Saya cari, Pak. Kenal ni. Ambo diutus dari perusahaan di siko. Ya. Ah, mancek-cek keadaan. Uni kan CS siko, nak? Iya, Pak. Oh, satpamnyo ma ni? Tu di pos tadi, Pak, ah, mota baduo. Ndak tantu baso awak tibo yo, doh? Ah, ndak tahu doh, Pak. Cubolah cek situ, Pak, ma nyo tu. Tom! Ado Pak Bos ko, Tom! Eh! Awak satpam siko, nak? Iyo. Kawan awak tu? Suruah kamari yo. Eka! Aduh. Baris, awak siko, baris. Siap. Bisa PBB, nak? Bisa. Ah, bisa mempraktekkan gini. Bisa dipraktekkan gini, nak? PBB ko banyak, Pak. Yang ma, Pak? PBB, peraturan baris berbaris. Siap, bisa. Sia tu? Kato tu ah, bayar lah agak ah. Suruh tu pado baris tu, pado tu. Iyo. Baru tu, meredup ko tu, pado baris, spam suruh bebe. Yo, indak tahu ado yang ngimbau je kan. Bantuak-bantuak urang mati. Ado beko, beko tanyo ko, awak tanyo ka inyo beko baa anu yo. Sia, sia, bia tanyo ko. Pak. Yo, buliah tanyo. Ha. Pak sia, Pak? Batanyo lai, alun dapek kaba dari pusat lai. Alun tu dapek kaba, Pak. Siko ko radio mati, Pak. Alun tu dapek pelok tu, Pak, tu. Info ko kurang sampai ka kami siko, Pak. Ndak ado manelpon doh. Ndak ado doh, Pak. Ah, mulai dari itu, bia ambo perkenalkan diri ambo. Ambo namo Andrian. Siap. Pak Andrian, ya. Andrian, ya. Dari siapo namo tadi? Namo Thomas, Pak. Thomas? Charlie, Pak. Charlie. Ah, begitu, Pak Thomas, Pak Charlie, ya. Jadi, pihak perusahaan mengutus ambo kamari, yang manggantian komandan lamo, komandan lamo inyo mutasi ka Papua. Ah, jadi sementaro ambo yang makaper dulu. Jadi untuk pengenalan, lah saketek tu dulu. Kan lai tahu sia namo awak tadi? Pak Andrian. Pak Andrian, Pak. Ah, iyo, iyo. Iko. Jadi salamo ko modeko ko satpam? Indak, Pak, ko kebetulan dek lah istirahat siang tu, Pak. Ah, tu kami ka makan, ka solat ge kan, ah, tu. Baju indak ado, pakai tarompa gai. Kalau ambo komandan untuk sekedar pengenalan tu biaso. Tapi ndak bisa kaitu doh, Pak. Apak komandan berarti lengkap lah nyo. Tu kami Pak berang-berangan se. Apak kan mencontohkan, ah, ya. Siap, gerak! Siap. Istirahat tempat, gerak! Atu bah, sabananyo kan lamak ko. Siap, salah, Ndan. Tadi hukuman lai, bah. Talok lari. Tangah ari tagak ko. Angek tadi, Mandan. Angek, awak lai pernah pendidikan, kan? Pernah pendidikan lain, Dan. Ma, tangah-tangah hari ko angek ko. Ah, banyak alasan gaya, banyak mah. Alasan, alasan. Nah, kini dah itu doh. Lah, cubo balari tu ah. Lari. Capek. Kan. Sabana komandan mantang hari tagak sajo balari ya. Satu lagi do komandan di rumah. Kamu belum dono. Bah, siro. Ah, siro ndan angek-angek mandan suruh mandan. Itu anu sabarang itu bungo tu nyo. Aduh, ada. Atu lah makan kalian ko. Alun, ndan, ah. Kok makan mandan sabuik ndan, ah, antah lagi ni ko ndan, ah. Kami dari dek cabang ko apo nah, ndan basukun nah, mako apo yang mandan ka tibo siko. Andak bali, kopi kami, gai. Nasi tigo bungkuih tu lah, 5.000 sampai tu. Eh, padek bana. Bara tadi, Ndan? 5.000. 5.000. Kuahnyo dapek. Kuah tu dak amuah nyo kiro urang tu, Ndan. Lima lu pikir tadi kuah. 5.000. Anda sampai nak, sampai namo Andrian suruh lah. Malah kenal lah komandan siko ko. Komandan tu baru kamari. Indak, di kadai Uni Upik salah. Tahu kan Uni Upik salah tu, di bawah. Tutuik, tutuik. Inyo tadi ado urang merak virus corona ko, Ndan mah. Kadai banyak tutuik kini, Ndan. Atu baru kopi sudah kosong aja, ka dibuek ko ha. Pitih baliak mah ha. Itu ndak ado dapek jatah kopi. Nah, tu, tu, Ndan, antahlah, kalau disabuik antah ya, Ndan. Atu komandan lamo tu bana diusulkan. Taruih jua kopi tu, ndak tahu lah. Sampai kamari ya. Alah, marasai kami siko, Ndan. Habis tu, sabuik isuak. Itu kalau tu minta tolong aja komandan sampai sinan tu. Nak tu mah. Iya. Ya. Awak baru model tu, kalau di baru komandan kini kan. Ah, kalau di dareh lo tangan komandan ka kalua kopi tu kami mah. Ah, iya. Sorry ass DJ. Halo, assalamualaikum. Siap, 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 Bu. Siap. Siap. Segera, Bu, segera. Siap, Bu. Yuk, waalaikumsalam. Ah, kini ndak gitu doh. Kebetulan urang kantua manggia suruh ka bawah. Yo, Pak. Ah, ambo minta permisi dulu, ah. Iyo, Pak. Ah, jago, jago baik-baik, ah. Ah, iyo, di, Pak. Ah, rancak ni, Pak. Apo tu? Ah, gulo kopi ni jan lupo sampai ka masak, Pak. Aman tu, yo. Lah sabulan labiah nak ngopi kami siko, Pak. Ambo usulkan ko tu. Yo. Yo lah, Pak, hati-hati, Pak. Yo. Segala, Pak. Yo, assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Ragu awak, Man. Di mana komandan tadi tu? Ah, cubo nomor telepon kawan bawah tu, nak. Awak lah, itu bawah tu, awak, ah. Ah, cubo telepon, Mai, awak. Tasia ko lah. Hanyo rasak we suruah balari tu, awak tu. Ah, lah, telepon, wak. Ah, cubo telepon tu. Dengkek, Mai? Dengkek dah. Eh, cukuik weh. Indak salah nomor e? Indak. Ah, oke, eh. Ah, alo, Bang. Ah, batanyo acek, Bang. Ah, tadi ado urang macek di siko, Bang. Ah, HP awak ko, Bang. Ah, HP karajo. Adinyo kecek e komandan baru, cek. Masalah di Apak Andrial, cek. Awak tu lah heran, alamat perasaan aja ado, Bang. Ndak. Ah, tu lah Marcelo kami nyo sap-sap tadi, apo mah balari, suruah PBB, suruah. Oh, paruik sakik, paruik lapa. Yo. Ah, iyolah, Bang. Wah, beko ngecek Jamaika, gua awak samo Jamaika gini ya. Ayolah. Beko. Ndak komandan baru doh. Jadi? Inyo anggota satpam baru pindahan dari ma kecek tadi, lupo lo tadi ah. Pindahan. Oh, ndak komandan baru doh? Ndak, kecek urang apo, kanyo iyo agak apo saketek mah, agak balain saketek. Komandan baru doh, tau? Ndak, Bang.